Mirip lem roten siak jendo. Wandai tiang pro konten sestangkian. Dana lah turun dulu kah? Bantuan lampu jalan. Patah ndak? Patah ndak? Patah ndak? Kok dek bantuan tong patang tu malai apo? Lah tu buek pondok buruak sajo. Cuma kalau ndak dipatah, gaji godok bako, tu harus dianggaran. Ka dipatah, gaji rio bako, tinggi lo pado gaji godok. Ko nan ka jadi bahan pertimbangan, patah ndak, patah ndak. Bantuan lampu jalan ko ado tin titik. Tin ko bahaso Inggris, bahaso awak 10. Ha, 10 titik. Rencana dakek rumah si Muh dipasang lampu-lampu jalan ciek. Dakek rumah si Cong, pasang lo lampu jalan ciek. Rumah si Adi, rumah si Riri. Ha, di muko lapo si Zik gitu. Ha, di Manggi pasang lo agak ampek. Itu rencana, cuma bukan dipacah, pacah. Dana ko dek lai bulek turun, patah ndak, patah ndak. Ah, tu ko jadi masalah kini ko. Pak. Ya. Ha, lai. Ya. Ko sapu lah ndak amuah lai, Pak. Ha, atau marah sapu lah. Puji, bali lah, anggaran lah sapu cak, Pak. Utang sajo lah posiul. Ha? Posiul. Ba, utang-utang panjang sinan caliak lah, ha. Bak malu lai kan. Besok, bulan besok kan Pak bayia sajo. Tagang ijuak sado. Godok ma lah tu, Boh? Tak tahu tu, Pak. Apak ado informasi saketek, ah. Informasi ado? Awak ado bantuan lampu, lampu jalan. Ya. Nah. Itulah turun ciek-ciek titik ini tu. Assalamualaikum. Salam. Ma pentungan baru ti koko kayuan. Yo, pentungan nak ilang utang, Pak. Maliang urang. Yo cabe, yo cabe. Di ma lo ilang tu, ah? Di pos ronda, tang. Yo, awak keamanan tu dimaliang urang tu, apo dia ajo? Yo, katiko lalok patang tu, nyo ambiak sen, ilang sen pentungan tu, iko sen tuka ciek lah, yo. Itu mah kok katiko lalok tu minum kopi. Yo, awak takalok pi matuak nyalang jo tu. Kecek nu urang awak jago dek urang. Ha, itu. Pentungan tu, dia bawa tang. Hah? Cempuruk barangin. Tu kok bawa pentungan dah? Pa lambok-lambok mancik di rumah, banyak lah mancik di rumah, ado lambok je tu. Bawa punyo urang, kok bawa punyo urang tu banyak buk lah. Ko ado bantuan lampu jalan ko doh, ah. Nah, Rio. Yo. Hah? Proyek dah, Pak? Proyek? Yo. Ha, turun ciek titik. Tunggu dulu, Pak. Sabalum mak mambahas-bahas lampu jalan, ya. Ha. Ini kan tanggal 1 ni. Ah, yo, Pak. Wah, lapak siang gaji geli, wah. Lah, ado gaji. Apak mandanga tanggal 1 tu, tu lah, apak lah misiang sakali tu. Iyo, iyo, iyo. Tu kok 2000 sen gaji dah ni kah? Iyo, bertahap tu, saba awak kalau gaji ko. Dia ndak tu dah kosong ah. Diisi dah. Iyo, baa ndak ka kosong tu, di lapo si Yum, 40.000 utang. Di lapo si Manjadi. Iyo, kok utang den tu ndak paralu lah, Pak uruh, bialah dia mambayia, jan dipotong, langsung mah dipotong. Mangadu ka nyo ah, mangadu ka nyo ah. Anak buah tu lah, tu lah, ko santan diambiak tadi sakilo je. Tu nyo kok 2000 sen? Yo, besok ditambah, besok lah, tu. Ni bara anggaran sabana gaji di nagari ko, Kang? 16.000. 16.000? Takah tu den jak pagi sampai sanjo manyapu, manyabik tu parak nyak den abiang, 16.000 den bagaji, eh. Kaitu lah den model den, dak kangkang-kangkang, dak balari mangaja urang maliang, salalu mangamankan nagari, 16.000 panggaran, eh. Itu kan, itu SOP tahun 88. SOP tahun Iyo perbarui lah, lah itu 88 mah yo ka sadang. Tu kawan ni di kantua wali Rimbo Gadang ni nah. UMR. 200 gaji, ha? UMR tu, UMR. UMR mah ado tu 16.000 UMR. Kini macam tu lah. Laju mereka. Beko Pak susun beko anggaran yang baru. Nah, kini pasang dulu lampu jalan tu lah. Ado ciek titiak mah. Ciek titiak? Ciek titiak? Ya. Ciek titiak. Oh, kok ciek titiak? Anggaran dari ma dah? Anggaran dari ateh lah, ado nyo anggaran agak 10 titik ka awak, cuman turun ciek baru. Ciek titik turun baru. Nah, pasang lah itu beko. Yo, kok ciek titik tu nangguang-nangguang karajo. Biaso anggaran dari apo tu banyak titiknyo, Pak, dari ateh tu. Yo, kalau dipasang sakali 10 titik, nan turun ciek baru bae. Beko sakali banyak lo turun lah, lo payah lo masang. Ah, di apo se lah, nah, jalan nan paliang kalam di muko rumah den se pasang tu. Di rumah apak tiap malam urang apo, parampok, jambret. Di muko rumah apak tu. Di muko rumah apak lah. Nah, rumah apak. Yo, kan muko rumah apak tu, ngak lai dipasang rumah warga dulu. Yo, nampak apo parampok tu nampak, maliang tu, jambret sagalo macam, cukuik. Rumah apak lai tarang, nah, rumah den kalam. Kek dalam rumah den tu, balari den pulang lah tu. Iyo lah tarang, tapi tarang dek lampu togok. Lampu togok latak di suduik rumah tu, taruih tiap malam tu. Pokok pasang se lah, jan banyak situ lah, ka karajo wali lah, ndak lah kalau-kalau. Alah-alah, ambiak se di rumah ko lah, rumah ambo. Lampu bali, guys, sagalo macam. Lah, ado tu. Ambiak listrik. Ah, kok listrik, ko ambiak se di rumah ambo. Nah. Rumah apak? Eh, ambo bantuak itu, ambo ka rakyat tu. Nah. Oh, ado listrik lansuang, ndak namuah lah ambo listrik lansuang tu. Nah, bialah dari rumah ambo se ambiak. Iyo, rumah apak pi anggaran bayia listrik dari kantua wali tu samo jo indak tu, iyo dari rumah apak tu, marayak-marayak. Sinan beko nambah uang apo? Kalian jan kalian jalan bana, kalian kuciang aia kalian bantuak itu. Anggaran, nah. Beko ambiak se rumah, nah, mintak urang rumah, nah. Di rumah. Kok lah rumah urang, rumah apak lah, mah anggaran. Yo, pitih nagari nyo manyimpan. Eh, ndak salasai. Kok den no, kok lah awak sangko buruak lo, kalau ka apak. Apak mancari pitih mah, laju apak se pitih kini. Bantuan nan turun laju apak se sado eh. Nah, jadi kalau kini lah urang rumah apak, kalau lah aman tu. Carilah bendahara kok sa mancari pitih tu, mungkin urang rumah mancari. Yo, bendahara tu nagari ko pai dak luruih. Iyolah. Kini pasang lah, nah. Pasang lah, Pak tahu barasiah tu kalau ya. Lampu jalan rumah si U, bantuan nan sakali lai sasuak. Nan di muko rumah si Cau, lampu togok se samantaro. Di rumah si Ayan, salai lilin. Itu se lah. Nan pantiang lampu jalan di rumah wali tu nan paralu bana. Malu awak, masuak pati ko. Tibo gubernur, kalam se rumah wali nah. Kalam se rumah wali nah. Nah, mancaliak tu, nanga tu, nah sakik balun. Cak. Cak. Bu. Oh, Cak. Ha? Manga? Lampu? Ambiak barang, ambiak barang. Ambiak barang, Pak Wali nyuruah masang barang, ado di lampu. Barang-barang a, Cak, Angga? Jaleh-jaleh lah mangecek ka, ha? Barang-barang untuak masang lampu. Oh, masang lampu. Deh, deh, kalau barang-barang untuak masang lampu. Jadeh, jadeh, den ambiak lu. Bini Pak Wali kareh karengkang. Itu, Pak. Kareh, lindek lah ka namo. Ko diagiah warnanyo lah, mako lah. Dilawan baa lah. Cak! Ang barungok-rungok, sangah tu bapo mah bausawo maambiak ko lo aku, ah. Lamo bana. Tonggak, eh? Tonggak mah. Tonggak tu ambiak sa sorang, ah. Tonggak mah. Tu ah, ambiak sa diang sorang kini, ah. Aduh, lai. Lah, ndak ado nyo itu nyo. Kopi ku duo baleh, kopi. Maha gulo kini ngah. Itu bana. Jan dakek bana, pasang ka rumah den. Nih, baru se nang kareh, di bini duo, bilik kariang duo lah. Tu mak pasan kah? Pasang lai nak. Mas ko? Yo. Iku nang agak Ah, aku kan kabel agak kasa-kasa kah. Saketek asa pasang. Pak jua saparuah lai. Ndak baok ka dapek. Oh, timbago eh. Ha, timbago maha ko mah. Timbago kini sakilo tu. Wah, lah maha ko mah. Ko lumayan ko mah dok. Saparuah asa pasang. Bialah sayok-sayok kini ndak ado tu. Manggali lah lubang lai. Sabuah lu ah. Pasang. Urang manggali ah. Eh, beko lu, beko lu, beko lu. Ah, leh. Di siko ang pasang lai ka tarang ka rumah den, nyo jongekan bola ka rumah den. Lah, ai jongek bola ka rumah ko nah. Iko tapi lampu jalan mah ka rumah etek lah ka tarang. Iyo nyo nan paralu beko ko, kok tibo Pak Camat, Pak Sa ka rumah den, tapi laki den Pak Wali beko tu kalam nyo. Yo, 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 beko den uruih ka, pai lah ketek ka rumah lu lah. Eh, kini. Eh, beko. Kopi yo, kopi yo, duo kareh. Deh, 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 deh. Agak yo bana, bana mampus tiak beko. Rabah se duo areh yo, lampu den lah iduik lah, lah rabah se lah nyo. Lampu den lah bunyi dinyo, lah ko lampu jalan. Den sakali. Yo kan dek mungko di rumah den bapasang tu, ha. Iyo, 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 ko uruih ka, ko uruih ka. Yo lah, lah, lah. Tahu tarang se lah tiak. Iyo. Pendek, pendek. Hah? Lah. Ah, kabel saparuah, saparuah san pasang. Cubo manaik lampu lu ka ateh. Yo, nak pasang iko tadi, iko pasang dulu tadi. Nak mangangu-ngangu sen awak tu, urang lah basalan. Kak liek nah. Lampu dulu ah. Kabel lagi. Kabel nan kana aluh ko salah, ah. Kabel nan aluh ko salah, pasang, ah. Pasang lah. Ha. Nan kasa tu juo ko. Aluh pasang, ah. Eh, alah anak. Susah buek pulang nah, lakban nah. Banyak guno lakban tu nah. Nak ka boros-boros lah awak, nanti urang ka nampak baliak tu deh. Apo nak lu? Ah. Kan pas dah. Ah, lah cukuik, Dun. Ah, tu lah. Ah, lah, lah iduik nah. Pulang lai. Lah, lah, lah. Buek, buek kabel tu. Ko juai sajo lai. Juai lai. Ah. Dia lah, bawa, ang bawa. Ko mangalo kudo si bos ko, ndak bisa apo jadi dah. Ha. Itu, Bu. Ko rencong mah kok luruih se jalan, eh? Rencong mah rencong jalan, eh. Eh, lupo, Pak. Ah. Gali awak nemu nah. Iko ko manyarang lai mah. Biar dulu. Sekak nah. Ah, lampu rumah Apak tu lai aman. Baa masangnyo patang? Alun bajalan tang? Ah, yo aman, aman ado. Yo, aman. Lai ndak ado kendala kan tu. Ah, ah. Dana pas. Pas. Sudah ukur. Sudah ukur patang, ah, sagalo macam pas. Cuman yo balabiah 5.000. Eh, ambiak se lah, 5.000 tu ambiak se lah. Apak ndak kalau ka Apak mintak. Tapi Apak lah tamu sawo se dulu. Iyo, iyo. Kok balabiah-labiah sakacik tu dak kawan. Iko jalan tu mati ko, ha. Ma? Wah. Eh, salah den. Wah, mari. Oh, yo. Baa suruah kok makan tibo sajo sinan rencong tu. Bodoh bana main. Oh, cadiak bana main, malu yo, malu yo. Kok tibo sajo rencong sinan, sekolah. Jan tu jalan. Tu? Tu jalan beko lah tu. Nan main sia kini ko Rio kodok kah? Ah, iko. Asal batua tunjuakan main bagai. Mati setir. Sekak kali ya. Dia ndak, dia nak manunjuak, dia ndak ado doh, kan. Masalah nak tabaka. Ini kompor, kompor gas. Di indik pe kini mangango. Tu dah. Nah, warga ko lah disuruah bali kompor gas ko sado. Ini nyo makai kompor lamo jo. Indak kompor, baidun tu pai ka sawah. Iyo, itu. Indak rumah. Ratuih buliah rumah tu. Yo lah, kompor sumbu nah, sabananyo ndak masalah sabananyo tu, kompor sumbu. Tu bantuak rumah si Samsudin tu, tu kompor. Alah, dah, kompor sumbu mah. Ndak ado tabaka rumah nah. Ah, cuma lah nyo ganti ka apo? Ka minyak tanah, baru tabaka. Nyo simbuan di anak kan. Nyo simbuan minyak di anak ka sakuliliang rumah tu. Iyo, tu tabaka. Ah, masalahnyo kompor, masalahnyo kompor. Nyo awak nan apo? Awak nan ngango. Ah, udah lah, nyo sasak lah. Nah, itu. Wah, api. Gadang api tu. 2 unit lah. Boleh cek lain lah. Gadang api tu. Nambah rumah urang ni. Urang nak tabaka, rumah urang tabaka jadi. Tu. Yo, aduh, aduh, sih. Di nagari Kacabalo tu misalnyo tu mah. Kalau awak ko, itu kan ndak apo, Pak. Eh, ndak awak caliak lu, Pak. Lah duo unit tibo. Iko saketek lai lah ko, salangkah lai ko. Iyo, salasai unit nak salasai di awak, lumayan. Tu dah ko tibo anak situ lah, ka awak nan komandan api tu. Iyo. Lah awak nan komandan api. Ah, iyo nan komandan api. Yo, ini lah ko. Ko saketek lai lah, cak bro. Iyo. Kan ndak lai warga awak, kecuali warga awak ajo lah. Itu nan kato tampaian. Iyo. Nagari basiarak tu. Sini mah nono-nono indik-indik sini. Sekak ben lah, den sekak ben lah. Nah. Sekak ben, sekak ben, sekak ben ni, ni ben. Tu di ma tadi dah? Tadi kan sekak stairs ko. Ni sekak ben tadi lah. Udah. Ah. Lah abih, lah abih dah, lah abih. Labiah baa. Wah, tu makonyo awak mamasak di dapua tu, jan badakek nan mambuah api tu. Oh, badakek mano tu itam ko. Ndak tungku nan abih dah, lah abih dah. Tanang, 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 Dek, tanang. Yo, tanang awak mangecek tu, tanang. Tanang, ko hanyo tapik-tapik ko, ko, ah, ko. Ai, ko lah dapek dah salamaiknyo, rumah awak lah abih tapanggang. Oh! Eh, yalah, ah, tu dah, tu baka. Yo, urang masang lampu patang, konslet kasadonyo, elok lah kabel di apo, di oto. Apo rumah tu, Jo? Bah, kalian masang listrik, ko ayo entong kalian, ayo entong kalian. Lampu jalan. Ya? Itulah turun ciek, ciek titik. Assalamualaikum. Salam. Ya. Sudah. Nah. Yo, kentang lah hilang, Pak. Hilang kecil. Minta detail. Pakai saja itu. Pakai itu. Ah, namanya kentang. Kentongan. Ini kan tanggal 1 ni. Ah, yo, Pak. Wah, lapak siang gaji kali, Pak. Aduh, gaji. Apak mandanga tanggal 1 tu, tu lah lapak lah misiang sakali. Iyo, iyo, iyo. Oh, kok 2000? Aduh, dah. Aduh. Ah, tu, Pak, tibo diri dak tu, Pak, siapa? Kok 2000 sih? Ini bertahap. Bertahap. Apa? Anak ya. Ini berapa anggaran sebenarnya, nah, kali kan? Cik di siko gaji sini. Minta cakik mau di iko. Ini berapa anggaran gaji sebenarnya di gaji ko? Kau antu kosong mana lima? Ah, 16.000. 16.000. 16.000, Pak. Teke tu dia mau nyapu ke kantua pagi. Ma? Eh, ini ada tunjukan dong. Ada tunjukan. Yo, ampun, jak, jak, urang menyen. Lo, ada lo, kamera kayak inyo, tali ya. Alah. Yo.